Muy buenas a todos y bienvenidos un día más a este canal. Hoy, como habéis podido ver en el título, os traigo una herramienta de calor para el pelo, os traigo un nuevo vídeo para el pelo, pero en este caso es un secador, no es una espuma o un producto de definición, y estoy hablando del secador Bellissima My Pro con tecnología de cerámica. Este secador yo lo compré en Amazon, pero creo que también está en Maquillalia y me costó alrededor de unos 50 euros. Os lo dejaré, todos los links que encuentre os lo dejaré en la cajita de información y el precio también os lo dejaré por aquí por pantalla, en la cajita de información, donde sea, porque lo compré hace ya un tiempo y todavía no os lo había enseñado. Y el producto es el secador del que os hablaba. Es un secador para pelo rizado y yo lo compré en Amazon, ya os lo digo, y lo que dice el secador o lo que promete es que es un difusor de aire caliente que integra secador de pelo, difusor y tecnología de cerámica para respetar y exaltar la belleza de tus rizos naturales, dejándolos hidratados, definidos y sin efecto encrespamiento. Son 3 los secretos de tu nuevo aliado. El calor bueno de la cerámica, que protege y mantiene la hidratación del calor con un efecto anti-encrespamiento y anti-sequedad. La acción combinada de la rejilla perforada, que distribuye el aire de forma uniforme, y los 12 dedos que mantienen el rizo compuesto, permite exaltar la forma y la elasticidad de los rizos. La combinación de flujo de aire y temperatura han sido estudiados específicamente para un secado delicado y al mismo tiempo eficaz, específico para el cabello rizado. Como ya os comento, este es el difusor secador que he comprado. Lo compré en Amazon porque me salió más baratito y es el My Pro Dyphon DF1 3000. Por aquí os lo dejo. La cajita es tal que así, lo he guardado todo absolutamente para enseñároslo. Es el secador de Bellissima y si lo abrimos nos encontramos en primer lugar esta bolsita. Es la bolsita en la que viene el secador dentro para protegerlo. Ya os digo que lo he guardado todo para enseñároslo. Y es esta la primera bolsita y luego nos encontramos con el típico librito de instrucciones y la garantía, así que muy bien. Dentro no está el secador porque lo acabo de usar y este es el secador. Este es el secador, está completamente frío ya, lo acabo de utilizar hace 20 minutitos y ya está frío, ya podríamos guardarlo en la caja. Y este es el difusor, así es, con sus 12 dientes, esto de cerámica, es en rosa, esto es en rosa, aunque la luz del aro no, ahí se puede ver un poquito mejor. Y aquí tenemos el eslogan, aquí tenemos la marca Bellissima My Pro Ceramic Technology. Y es así, pesa un poquito, pero no pesa mucho. Y es súper manejable y creo que para viaje es brutal porque te viene con el difusor ya incorporado, es todo en uno. Y para viaje es muy bueno. Y el secador tiene 2 velocidades. Ahí tenemos el 0, un puntito y 2 puntitos. Eso es la velocidad. Mirad. 1, 2. Ya está, simplemente es muy sencillo, simplemente tenemos 2 velocidades, la 1 y la 2, y el aire caliente es el que sale del secador. No tenemos control de la temperatura ni tenemos la opción de aire frío, que hay gente que le ha molestado un poquito. Y luego aquí en esta pegatinita te dice cómo coger y cómo no coger el secador. No puedes cogerlo por aquí, debes de cogerlo por el cuerpo todo el tiempo. ¿Por qué? Pues porque aquí tenemos la rejilla. Esta rejilla se puede abrir. Ahora se puede abrir perfectamente y se puede limpiar después de su uso. Y aquí tenemos esto que se saca, es como un acolchamiento. Y aquí ya tenemos el ventilador. Y esto pues se puede limpiar perfectamente. Así que muy bien. Y como ya os comento, no pesa mucho y estas son las características principales del secador. Y de primeras, de buenas a primeras, simplemente por lo que
se ve a simple vista por cómo es el producto, me parece un acierto que te venga incorporado el secador y el difusor para viajes, me parece una idea estupenda. Ahora lo que vamos a hacer es poner el paso a paso de cómo he utilizado yo el secador, que no tiene por qué ser la verdad absoluta, es cómo los he utilizado yo y por ahora parece que me funciona bastante bien. Y después de ver el paso a paso de cómo me he secado el pelo, así ha quedado, ya os lo puedo enseñar. Os diré qué me parece, mis opiniones finales y si recomiendo o no este secador. Así que os dejo con el paso a paso y enseguida nos vemos con las opiniones finales. Pues ya habéis visto el paso a paso y he tardado porque he puesto el vídeo a grabar con el pelo chorreando, recién aplicado la espuma de Sios, que ya os hablé de ella en el vídeo anterior, que os lo dejo por aquí, igual que el vídeo de este maquillaje, porque sí, llevo 3 vídeos con el mismo maquillaje y es que he aprovechado y lo he grabado todo de golpe. Hoy tengo un día de trabajo duro. Y entonces mis opiniones finales del secador, y es que a mí me ha encantado. Ya está. O sea, empezando, lo que es el secador en sí, la comodidad, que no pesa mucho. A mí, que para viaje, cuando viaje, súper bien. O sea, a mí me ha encantado. La verdad es que a mí este bichito, mira que yo, ya las que me sigáis en el canal de hace tiempo, sabéis que a mí no me gusta secarme el pelo con secador. Yo no solía secarme el pelo con secador, salvo en invierno y en raras ocasiones, porque creía o creo que es utilizar el secador o cualquier herramienta de calor fastidia más el pelo. Entonces yo, si ya no tenía que salir a la calle, pues prefería que se secara al aire. Pero también es verdad que ahora que acabo de utilizar este secador y ya habéis visto cómo ha quedado el pelo, que creo que ha quedado precioso, creo que tampoco me gustaba el secador por la forma en la que me dejaba el pelo. Yo hace ya un tiempo, no sé hace cuántos vídeos, comenté que no usaba mucho el secador porque me dejaba el pelo como un león, o sea, me lo dejaba como con mucho volumen, ¿vale? Y es cierto, claro, pero es cierto en el secador que yo tengo o en los secadores que yo he utilizado, que son el típico secador grande que tú le incorporas después el difusor. El pelo se quedaba muchísimo más encrespado y se quedaba mucho más alborotado porque el aire hacía que el pelo fuera para todos lados. Si habéis visto en el paso a paso, yo iba haciendo así con el secador y el pelo no iba a su aire, no iba para allí y para acá como me puede pasar con otros. Entonces, creo que a pesar de que no tiene temperatura, control de temperatura y de frío, lo que tú quieras, y que en verano esto pues te puedes
quemar viva, porque yo por al lado de la oreja digo, uy, no te acerques mucho al lado de la oreja porque te quemas. Creo que es una pasada. El pelo no me lo ha dejado en absoluto encrespado, ni con mucho volumen, ni rollo león, como otros secadores sí que me han dejado. O sea, la verdad es que independientemente del cast que pueda tener de la espuma, que ya sabéis lo que pienso de la espuma de Sios, si no, ir al vídeo, me ha dejado un pelo precioso. O sea, el rizo súper definido, sin encrespamiento ninguno, como decía en la caja. Y el tema de la hidratación, pues hombre, eso ya no lo sé. No lo sé porque no puedo... Lo he utilizado con vosotros en cámara y lo utilicé una vez más fuera de cámaras. Entonces tampoco sé yo si es extremadamente perjudicial o no para el pelo. Yo ya me preocupo de poner productos como este, por ejemplo, que lo que hacen es intentar proteger el pelo del calor. Y es que no puedo decir nada más. Si habéis visto el clip y estáis viendo cómo me ha quedado el pelo ahora mismo, no, es que para nada parece que se haya secado con secador. Se ha quedado un pelo súper, súper, súper bonito. En comparación, ojo, lo comparo con los otros secadores que he utilizado, que no son malos, no son secadores de 20 euros. Yo tengo un secador que es de una marca bastante conocida. Yo tengo un secador que es de una marca bastante conocida y me costó caro. O sea, no te creas tú que yo he utilizado secadores de procedencia rara, vamos a dejarlo así. Entonces, la verdad es que estoy encantada, sobre todo para el invierno. Para el verano no me molesta tanto no usar secador, porque como hace calor me da igual, pero sobre todo para el verano, y ahora que está haciendo ya bastante frío y tal, creo que es una opción súper, súper, súper buena. Además de que, lo que os estaba diciendo, he puesto el vídeo a grabar cuando tenía el pelo chorreando, justo cuando voy a empezar a secarme el pelo, y he cortado el vídeo cuando estaba el pelo ya seco. Quizá la zonita más de aquí de la raíz estaba un pelín húmeda, pero nada. Estaba el 95% seco y he tardado 9 minutos, o sea, a lo sumo 10, 9 y poco, o sea, 10 minutos en secarme todo el pelo. Por lo tanto, no estoy tardando mucho más en secarme el pelo. Creo que con otros secadores tardaba más en secármelo. Por lo tanto, la rapidez, es cierto que todo el tiempo he estado utilizando la velocidad 2, ojo, no he utilizado la 1 en ningún momento. El único pero que podría ponerle yo es la rejillita esta, porque yo tengo el pelo muy largo, entonces cada vez que hacía así, pelo de otras partes se me iban, y alguna vez, ¡ay!, que me estoy pillando el pelo con la rejilla. O sea, cosa que con el otro secador que tengo actualmente, que es el mango más largo, no me pasa. Pero bueno, es por ponerle un pero, básicamente, porque no te sé decir otro punto negativo. El único sería que aquí la rejilla, pues yo con mi pelo tan largo, pues se me enreda un poquito, pero nada, no estira, o sea, te da tiempo, dices, ay, lo notas, ¿no? Entonces es como que vas poco a poco y lo quitas, no te arranca el pelo, ni mucho menos, pero es para poner un pero. Así que en definitiva recomiendo muchísimo este secador. Tenía ganas ya de explicároslo, de decíroslo, de decir, mirad qué joya he encontrado, que no he descubierto las Américas, porque este secador lo tiene hasta el Papa de Roma, así que tampoco me vengo muy arriba. Pero las que todavía estáis indecisas, porque yo realmente estaba indecisa, porque como no me gustaba secarme el secador por la forma en la que me quedaba el pelo usando secador, y lo caro que es este producto también, porque es un poco caro, pues claro, estaba muy indecisa. Nada, comprároslo, de verdad os lo digo. Pedirlo para vuestro cumpleaños, para Reyes. ¿Cuándo saldrá este vídeo? Después de Reyes ya, ¿no? Para el futuro Reyes, no lo sé, cuando queráis, o sea, pero de verdad que las chicas que usan secador con difusor, porque tienen el pelo rizado o ondulado, es una maravilla. A mí me ha encantado. Así que yo ya hasta aquí me despido. Si tienes este secador, si lo has usado, si estás con la tentativa de comprártelo, o
tienes una idea completamente diferente a la mía y todo lo que quieras me lo puedes dejar en los comentarios, que yo estaré encantada de leerlo. Y yo ya hasta aquí me despido. Si te ha gustado el vídeo, por favor, manita arriba, suscribirse si no lo habéis hecho, campanita para estar al día de las notificaciones, pero sabemos que todas las semanas en este canal tenemos nuevo vídeo. Muchísimas gracias a cada uno de vosotros por verme una semana más y ya lo sabéis, nos vemos súper pronto en un nuevo vídeo. ¡Chao!